Bon dia, bon dia. Ah, Praia sta xeiu di prublema. Dja N odja un reportajen li di Record ki ta fla, Moradores di Tira Chapéu denunsia un abandonu total. Nu ben odja-l. Pamodi ki N sa ta atxa ma izisti un abandonu total, tantu di guvernu komu di Kamara Munisipal? Nu ben odja-l li. E aqui na cidade da Praia, os moradores do bairro Espaço Industrial, em Tira Chapéu, entraram em contato com a Caça, o Caça Notícias para denunciar uma série de problemas que afetam Oh, ok, ok. Kel-li é kel pontu ki ta dividi Palmareju i Tira Chapéu. Kel vala li, é, ladu li é Monti Pista ki ta ben pa Tira Chapéu, Sumol. Kel otu ladu é Palmareju ki ta bai tanbe pa Tira Chapéu. Kel kaza kor di roza la na fundu la é kaza Zé Maria ku Lorensa, na se ladu kaza di Johnny, ah, kaza nha mai ku nha pai, tudu la, ok. Kel é na rua di nha mai ku nha pai. O dia a dia da comunidade. Nomeadamente, apontam a falta de passagem de viaturas, inexistência de passadeiras ou travessias seguras e ainda a ausência de sistemas de drenagem que permitam o escoamento da água da chuva. São apenas algumas. Ok. Nha pai fla-m pa N ka fala disu pamodi ah, mo, ah, ah, ya, sorry papá. N sen fala disu gósi. Umas das dificuldades, de acordo com estes locais. Essa estrada onde estamos agora é em Tira Chapéu, espaço. Ya, ta da pa odja kaza nha mai i nha pai. Industrial. É uma estrada onde que os moradores daqui passavam para ter acesso às suas residências e também a estar ligados a outras localidades da cidade da Praia. Mas como podemos ver, esse muro caiu. Quando caiu, a terra desceu para baixo e o caminho ficou muito mais reduzido. Com isso, os veículos são obrigados a fazer uma curva próxima a essa casa e já bateram aqui várias vezes. Com Ya, mi dja odja karu ta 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 roxa la. Ya. Isso, o dono da casa colocou essa estaca aqui de proteção. Mas com Certo. essa estaca, a curva não pode ser feita aqui, então fica sem espaço para passarem com os seus veículos, criando um grande constrangimento aqui para os vizinhos e moradores locais. É midjor fika kel staka la undi ki es sta, pamodi é midjor fika sen kau di karu bai nes momentu la, ta ta da algun jeitu di ki karu bati la i dipos ben kauza un arronbamentu, u ki é pior, é vidas ki nu sta fala del asin. Sin, di sinhor alegason ke ta faze, ta fla ma kel paredi di se kaza li na Pilar ma tene txeu spankadiamentu, ma debe ser algun viatura ki arroxa nel, ma es ta kore en risku, ma se kaza ta kore en risku, e finka kel feru li pa ninhun viatura ka pasa li. Enton, nos nu ka tra-l se razon, né, purke es ta a proteje se ben, né, el ta proteje se bens, É, mas nu Lucílio. diriji pa autoridadi konpitenti pa odja kuzê ki el pode faze, alternativa, né. Sin, pelo menus, sima N flaba Ku sel bokadu, 10 mininu. fazendo kel paredi li, sikrê en baxa altura, mas ki ta nivela ku terenu li, pa nu pasa pa li. Ô nton, ke fazendo kel kubertura la di kel vala, nos nu ta kunpanha na kel kubertura. Man, kel vala la dja ten anus ki es para di faze. Anus! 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 Si for o kazu, si es kre ki asin seja, pa nu pode bai nos kaza, purki mi N sta dexa, N ten 3 karu, N sta dexa lonji di kaza. Ta ver? A pokus dia li es furta-m bataria novu ki N poi na karu. N sta senpri ta ten prejuizu. Karu ka ta ben, kundutor ta po karu la di riba, aves ta furtadu, kes sinhor la un dia tradu bataria na karu. Dona Bia. Pamodi asesu di strada ka ten. Si tene karu na porta, e ta xinti algen ta ben el na si karu, ma e tradu bataria, e ka xinti kantu e manxe atxa karu sen bataria. Oia un kuza li, man. Odja un kuza li. Kel-li, oia, na nha opinion sinsera, sinseru, na nha opinion sinseru, kuzas piora dipôs ki fazedu kel vala la i dexadu inakabadu. Pamodi antis, la sénpri foi kaminhu di agua. Óra ki ka ten, ki ka ténpu di txuba, karu ta pasa la i tal, na ténpu txuba karu ka ta pasa. Má dipôs ki fazedu kel vala, kuzas piora. Kuzas piora. Es faze un kuza dispriparadu. Karu dja sima vala i aronba la. Ka ta da pa karu pasa. Tareza. Anti di ka i vala rombaba staba mal largu, ma vala romba fika i tera kai dja karu ka ta pasa. Esta localidade passa por vários outros problemas, como relatam os moradores daqui. A água também da chuva, que vem de outras localidades da cidade, desce e fica estagnada neste espaço. E Certo. com, com esse muro criado pela Câmara Municipal, sem nenhuma abertura ou um Ah, e ta da pa odja un braku li sin, odja. Kel braku li, eh, sigundu ah, N odja-l un dia, N fla, Iau, kel-li é ki braku di porkaria ki gentis di Kámara da? Es fla, Nau, é ka gentis di Kámara ki faze nun braku. Es dexa sima sta, algen ki faze. buraco para a água sair, fica aqui estagnada, criando grande constrangimento. A água até entra na casa dos vizinhos daqui, como relata a senhora Teresa, que diz que a água, toda vez que a chuva vem, Iau, odja un kuza li, odja, odja un kuza. Odja mo ki água sa ta kume kel kou la. Iau, muitu obrigadu, gentis. Nhos sta faze un exselenti trabadju. Toda vez que a chuva vem, entra na sua casa. 5 anu ki ke par kel kau li para ki es ka ben faze. Uou! Dja pasa tudu kel ténpu la? Sin, sin. Man, inda N ta moraba na Palmareju kuandu es faze isu. Trosa, gentis, nhos sta na trosa ku kabuverdianus, man. Tudu agu ki ben, ta ben di riba, la di Korpor ta ben, ta vira pa la, ta ben pa li, tudu, e li sin ki ta djunta. Klaru. Ta djunta ki ta kanba-m la Ka sin ten dentu di drenajen. varanda, ta djunta di sin ki ta subi pa riba di di vala ta kai na txon, pamodi e faze trabadju di porkaria ki nen bale es ka fra. Ki nen es ka fra lugar pa agu bai. Nhos odja, es ka fra. É mi ki ben djobe argen ku un sinhor ki nu en fra di sinsin. Nan foi bo nton. Sin, N odja kel, N odja kel braku la, N fla, Men, kel braku la e ka fika sima divia ser un braku di drenajen di agu, sima divia ser fetu. Nton, ok, ok, dja fai sintidu. Pesoal, kel area la sta abandonadu desdi ki tenpu. I pesoal. Ten un sinhora la na Palmareju ki é responsável pa oia tudu kes kuzas li. Dja faladu ku kel sinhora, dja N skese nomi se, dja N skese nomi kel sinhora, si no N ta flaba el kel nomi, se nomi li sin. Porém, eh, dja tevi kel konversa li, dja aprizentadu kel konversa li pa sinhor Francisco Carvalho. N kre pa fla ma é mintira ma ka aprizentadu. Ki fla-nu, Nu ta dexa, nu ta dexa pa dipôs, gósi li nu sta foka na kel. É, kel koru di sénpri. Francisco, fla-m ma bu ka fladu kel-la. Na runion ki fazedu há ténpus li, simana pasadu, fla-m ma bu ka fladu kel kuza li. Nhos ka ten vergónha, nhos ka ten vergónha. Picv, mpd sa ta xuxa ku Kabu Verdi, sa ta brinka ku Kabu Verdi, sa ta trata-nu mo un bakans. I ami N ta ben li N ta manda boka, es ta fika la na ses kuartu, la na ses kaza ku AC, ku siguransa, ku toda porra, so ta ri di nha rostu. Mos la e bokudu! Parvus ki nhos é! Parvus ki nhos é! Kela, kenha ki di direitu ke pague po mi nsta mal mi nsta mal po modi ki txuba ta ben ta solin tudu tudu di sinsin agu ta subi ki ta kanban la dentu. Anos tempus txuba anos é sima ratu na braku nu ka ten kau di sai Pior, pamodi. pior ki ratu na braku. Pode li sin sin ta intxi d'agu, nu ka ten kau di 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 sai. Agu ta intxi ki ta kanba kel sinhora li dentu-l kasa. Nu ta fronta ku agu, nu ka ten undi di bai. Ta krianu muskitu e tudu kusa, nu ka ten nada fase. Kel-la ki agu posa li sin sin, sinhor ben nhos ta pensa e mar ki sta li sin sin. Kel-la ka tron ki el ba poi la na la na la na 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 ko la na Monti Vermelhu ka ten nisisidadi ka ten nisisidadi. Bon, e ten nesesidadi sin, poren es abandona-l tanbe. Es abandonadu. I dja N flaba ma ta abandonadu, N txomadu di bokudu, N fladu ma, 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 ma mi é kóntra PICV i ma mi é kóntra Francisco. Nau, mi é ka kóntra ninhun, man. Má mi dja N sai ma kel-la é óbra ileitoral. I otu algen ta fla, é ka Francisco, é guvérnu ki fa. Óbra ileitoral anyways! I N ta txomadu ma mi N ta fladu ma mi é kóntra i Ulisses ku Francisco ma mi N ten ki disidi un ladu. Nau, N ka ten ki disidi ladu porkaria ninhuma. I pesoal, nu ta lenbra nhos di tudu kes kuzas li na dia di manifestason ki sta ben fazedu já já. I nu ta lenbra nhos di tudu kes kuzas li na tenpu di eileison. Men, kabuverdianu ten ki prende disloka di se kaza i bai la na. i lugar di votu, na mesa di votu i vota en branku. Vota en branku. Ou bu ka kre vota en branku, bai la, intupi na porta di kel kau i fla, Ningen ka sa ta vota, nos nu ka sa ta vota, nha vizinhu ka sa ta vota, ningen ka sa ta vota pamodi nhos ka faze nada pa nos. Ma nau, kabuverdianu ta skese na primeru garrafinha di grogu, ta skese na primeru saku di simentu, ta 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 skese na primeru porkaria di aforramentu ki es ta dadu, es ta skese na primeru mozada Ki dipos bo bu ka ta odja ma es sta limpa mo ku tualitas pamodi kredu mo bu xinti kel mos mo ki ta txera podri la hum ma bu dal abrasu kel dia bu karega bebe bu faze tudu kuza bu sta na xuxadera ku algen. Idadi. Enkuantu es ta poi katron la, anos nu sa ta sufri ku ku agu ta falta matanu, kel es ka ta djobe no, pamodi la ten kopu leti, ten kel jentinha, pamodi kel la ten, anos li nu ka ali ka ten nun kopu leti. Ali ka ta djobedu pamodi na. Sim, não, kes kau li é últimu kau a djobe, pamodi es sabe ma li es ta kumesa faze un pokinhu ma povu ta fla, ah, nu ta ba vota na mpd ku PICV, N konxe zona dretu, kel é nha zona, N kria la, N kria na kel ária li sim, kel, kel, kel prédiu ve, kel, kel kau li, baxu di kel prédiu verdi ku sinza li é kaza Ió, kel otu li é kaza Djá ku Silistinu ki ten loja, Santinha na ladu. Santinha más pa ladu, na pé di kel planta la. I N konxe noza tudu algen ki ta mora na kel rua la. Mo ku fepu. N kria la. N kria ta roda dentu kel zona la. Mi N kria ta oja txeia ta pasa tudu dia. I N kria ta odja txeia ta faze ménus stragu ki es sa ta faze oji en dia dipôs di kel porkaria di vala ki es ba konstrui la. Nhos sta na trósa ku algen. Nhos sta na trósa ku algen. Na maré di votu go, tudu kobon ku ladera es ta anda pa es djobe votu. Esta zona já se dividiu em dois Klaru, es ta anda, es ta djobe votu, es ta ganha votu, ô es ta kunpra-l ku garrafinhas i verginhas i i i britas i kualker porkaria ki nhos dadu, ô anhos é ton ferrenhu na nhos partidu ki nhos. Má enfin, é kel kuza, na téra di séu ken ki ten un odju é rei. Imajina ken ki ten tudu dos. Enfin. Em dois espaços, um lado A e um lado B. A única travessia é essa, arranjado pelos moradores locais. Sa kóre risku propi, eh? N ka ta fla bo pa fazeba kel reportajen la go, la riba kel kau la, pur favor ka bu brinka-l. Sem nenhuma segurança. Esses muros foram feitos há 10 anos atrás, mas a obra ficou parada aqui, sem nenhum arranjo depois. Há 5 anos atrás. Ya, e foi fetu, e kumesa ta ser fetu há 10 anu e foi paradu há 5 anu atrás. E sem nenhuma travessia feita para facilitar a vida. Nho sa ta oia kel braku li sin? Ah, le li. Kes braku li divia ser fetu na tudu kes otu kau, ka fazedu. Nu volta la, diskulpa jornalista. Aqui, sem nenhum arranjo depois e sem nenhuma travessia feita para facilitar a vida desses moradores. Tra nos caso de pa na vira la fundo pa nu ba na kes otu vizinho la nu kes genti di kel ladu nu ka fika vizinho pa es ka sa ta socorenu aron nu ka sa ta socorenu na caso di origens si argen doense e pa po na brasu pa karega pa ba kual strada pa bo kaminhu ka ten. Nha jera duense li ta bamburi na kosta ta poi la strada pa karu panha pa bo ka ten ka ten asesu di sai. Tanbe nun pasajen nos si da un fronte pa ba volta la riba o la baxu pa bai es ka pardian nun purteson pa nu pasa mas faxi. Os moradores alegam ter feito um abaixo-assinado e entregue à Câmara Municipal da Praia, mas nunca as suas reivindicações foram atendidas. I nunka ka ta ser si ka for tenpu di kanpanha, pamodi Francisco, Oscar, Ulisses, bon, Ulisses komu prizidenti di Kamara foi midjor algen ki N odja la, ja agora. Mi é, mi, mi N sta xatiadu ku Ulisses, ma kela nu ten ki da-l floris pa isu. Ma, pesoal, Francisco, Francisco ku Oscar faze kel kuza li, é di ses ténpu. Kel kuza li sta abandonadu na ses ténpu. Sta abandonadu desde ses ténpu. Rapaz sta na xuxadera ku algen. A nossa equipa de reportagem contactou a Câmara Municipal para saber o seu E adivinha, es ka responde, es ka responde, perto é. Posicionamento, mas até ao fim desta reportagem não fomos correspondidos. Klaru ki es ka ta responde. Já agora props pa Record. ki a es es ta bai, es ta bai la ba konfirma i es ta fla, Yow, tal algen ka responde i tal. Má odja, kel-li é un vergónha, kel-li é un vergónha. Ami N kria na kel kau la, N kóre na kel kau la, N da topada, N fola juelhu, brasu, tudu kuza na kel kau la. Kel kau la éra midjór sen kel vala li. N ka sa fla, bon, é midjór ku un vala dretu. N ka sa ta fla ma, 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 ma ka devia ten vala. Ten ki ten vala, má só ki el ten ki sta na puzison i na kondisons dretu. Pamodi kel vala interonpedu se konstruson, agua ben ta kume kel lateral i ronba-l. Kel-li é tristi, é un vergónha. Má enfin, nu ta odja-l já já ta ben pidi-nu votu. Trósa.